Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Cunduk kaddeh labuk sayyih inkih nik tattah tan massa kadda li cubukuyu illanna nik ilnegaseni. Covid-19 cuddayi caalam dudeh agara sultulletenna leddiyabnah nawwanayi makkok arhat sini hanehnan édition spéciale inkih arcebasini kinnahay tawane tugahateki. Barak barusa kaduna rasulta cuddayi udiffan kaduna caalam agga bayyace wehiyayi Gabutih munolusa kaduna macarruku. Tabu maggoh yan biyakaka aftabi haddolusa kaduna bana faddintamay geysis haddo hinnamay kaduna tawaytimiteh tana idoyu aftabi ido haddol le tanihtanimiki. Maggo mucilliyabnah nawwane kinnitahay takkelusa kaduna Gabutih muno tugahateki udiffana. Tama biyakal saduh takkeh tangihlo macarruk takkehi caafiyat wazaratta kaduna tohtedetanihi kulli saku kaduna fokka cok wagitto kaduna macarruk takkehi. Buffara la saku tugahateki 6400 tannaki bahar yakkeh marakinne wagitto dabenimi to marak biyaka 26-mul geytime baharanum kaduna tama dalkaka urenimih tiyakinni kaduna saku point de presse leddiyabenimi tokkili Gabutih muno tugahateki udiffanusa kaduna tama biyakaka aftabi haddol kaddam tangihillehi ayyuntah tugahatek maggom tokkili. Udiffan tama biyakado yenimiusa kaduna muyaka yacewaanahay cubbi kaduna kaka abitana faddintah caalamalusa kaduna kaddam kaduna sinam udiffan afkammalit yabdehan biyakelle kinihtanikili. Dumah yusankuhusa kaduna imetihan sakuneh kak imetim afay udiffanusa kaduna tama biyakaduna falellenihinikili udihi. Cubbi dagnakakusa kaduna takkima faddintay xukumatusa kaduna le tamitahtaninal kaduna caafiyat wazaratta beteta macatotinki kaduna rammi taktote kaduna diggana faddintahay tabar tawane tugahateki takkel denehna maraka. Akka butu kaduna yoggetin tama Xassan Musa kinnehi Xassan Musa tugahateki malaka kusukawu mitti banni kaslutay wana larxebku kinna Xassan Musa huy. Adabana kaduna migidat yoggetin tama Abdulkadir Dini, Abdulkadir Dini tugahateki kusuku directeur général adjoint technique CNSS geytimahay. Abdulkadir Dino wana larxebku kinnahay cagitak kaduna elile kuyu afakado kartura kineh yanna Maxammad Cali kinini luggetin taminki kaduna Maxammad Cali wana larxeba inki arxebasini kinnahay. Taway kaduna Gabutih muno tugahateki ta cuddayi afkammalit sinam culsiyah tugahateki taway sanatak camo kinni kaduna udiffan kaduna caalamal enimi caalamal tabiyakah tembedem kaduna maggohuy aftabi idoh tugahateki laxbohu maggamu kaduna caalamal geytintehi inkihan caalamal taway kaduna Afrikaya zerubbal kaduna aftabi idoh may fakkani kinna banamay asakuh tugahateki nahar saddaha Gabutih umunulu korona cudureki aftabi idok may fakkane asaki maxsentakini tekkemi tokkeli ummatta cari haddal kaduna Gabutih umuno habba Ismail Cumar Gelle kini kaduna tu aftabi idok may fakkane abtemi tamakkel kaduna kahbulluhanannaha. Hadola tabbay xukumat mirax Ismail Cumar Gelle ki kay budahinayta Khadra Maxmud Xeedi koronaka aftabi ido naharakusa kaduna haasittem ken kinnehi toh kaduna ummatinkihusa kaduna ta aftabi ido haasitanamih wadol kaduna ummatah elsis takkehtan abtoy tohokkal kaduna ummatinki tokkeli tuti abbastonuh kaduna asaku kahbulak suggahnennaha Gabutih umuno habba Ismail Cumar Gelle ki kay budahinaytay tu huggamadal kaduna xukumatak kaduna malukti inkih kaduna aftabi idogusa kaduna haasitenehi ractim taway kaduna shicbi kaduna guddusanam kinnehi tokkeli makkokusa kaduna arxata marokah yenehi tohu aftabi ido haddol kaduna caafiyat wazaratal kamuku arxat yenehinin maroh tugahateki Gabutih umununkihi addabbadudi inay tammandaralusa kaduna yenihan shicbinkih taway guddusanamih makkotanihi tabar takkel tohot kaduna yabennoy firuku Xassan Musak cembisennoy Xassan Musawu ta cuduriwusa kaduna taway udiffan yenihi haway point de presse labulak sugnemi 402 baxranamut waktenihi naharak Xassan Musawu magala haddalusa kaduna Gabutili biyakak tumannaltani iroh yawcenna ubahanna sinni waktah yammari kaduna yamatihinna edde geytimah yammari kaduna sotile yammaranna biyakak xaalat taway rasul naharak tumannaltani Xassan Musawu. Gaddaga Jilaniyahu kaytenna saku foka cudda bemmeri 402 baxar yakke. To maraka 26 biyak geytime. To cad decsittama 106 decsitta. Cafote mari sagaal yakke rabtemma tana. To ca biyaka duma obesugemme away tambullemi biyaka yawcen tambulle Jilaniyahu. To maxay teki away asanat bilemihi nahar salsa janvier halsaha 100-numut geytime. Haye. Nama haytu halsaha 134 geytime iroh yawce. Away suduh haytuhu asaki 10000 kakkinni. Ihi nam 116 gidamatu. Sabab ayrol hay decsittama ayrol 14-numut geytiman decsitta. Biyak. Away halsi haddat. Ta Gabuti haddalinde. To ca taybullemi biyaka macnatuna asde halsi haddata yawcen tambulle kah yawcen to cadena sinama abaq sugtehtan macnatuna aftabi xagidi abaq sugenihin xabenim tambulle. To maxay macnatuna gabak calsi wana fuxat badhu taqbi wana fuxat sorehi wana hawa Jibutili. Maggo alsitti macnaa tun biya gabak le hiyyaan hasinama. Baacisinna biya gabak fayya hayte woggaraka biyaki abaqentam bulle. To bacdina biyaka sinanka maggon tamaate 400num ayrol yamaate. Ogitto. Ogitto yamaateni. Kaddi kaddi safara manambe macnaa tuna biyak Jibuuti le yeninta bulle jalaani murihi. To bacdina shacbi kinnama yiro kad hanasi rotimete laxbu kad amaate lemmay yiro haynah gidi macnaa tuna biyakaka gaba fayya mihinay macnaa tuna cubba baan faddintahay. Ur yenintam bulle macnaa biyak maggu ke magge. Marxaba Xasan Muusow, kol gaxennu rabbannaka Cabdurqaadir Diini fanaan dabbennu, ama Cabdurqaadir wu CNSS ki directeur adjoint technique tantuku, CNSS caddol yabbannek fiirok cimboku, cimbol, ama Cabdurqaadir wu, isini CNSS kinnuku, abyake koosit guxlo gabutih munol takkeki, CNSS ma kabut kaktani, CNSS wosa kaduna kahna dagennaha, kurutul kaduna, taamitti ah yammara kaduna, dayla ah yammati kaduna maggo huy, to marah kaduna, hata aftabbi xaagid mannal yakke, hinnamay kaduna, addal wosa kaduna, mansafite tekkeki, dépistage xaagid tekkeki, to nahtanim ke mogoraka, CNSS tahaka man kettani, ama Cabdurqaadir wu. CNSS maxaa abyak yemete saakuunak edde guttehi. Wo saakuuna kak edde suggute forook tayse forot kaktan kaadu a saaku. Hayye. To bacdina a saakuuna kah taarigennaha Jibuuti bogolu daylimmiyonomu. Daxtar cule kaatekkek, farekke gere kaatekkeki, inkehi CNSS migaca elle daylisimam. Marxaba, hayye. To bacdina assurance maladie baahen saakuk wadirinnaha, ibnaadamti biyakittiyonomu, farekkel daylisimay. Doolat structure-il daylisimay, privé-l daylisimay, yemete CNSS-il daylisimay, inkehi CNSS migacal daylisimam. Hayye. CNSS duma kak edde suggute eddat kaaduna kaktani. Dayla mana labta Covid caddolu macnaa. Tokkel ma waktaana daylisaana. Waktaana, waktaana faddimmitan kakaban. Hayye. Faddimmitan kakabana, naharak num waktaana, le yublek nik observation kaahana, hinnay kaaduna hospitalisation ke tumamme maka faddintan num kaaduna hospitalisation abana, kullin kakaban. Yeme dege maray. Kah barseni hiya. Kah barseni yani, kah barsena ruuxatan inkinna. Hayye. Taaga ka elle waktaana, wo caadih biyaki tamara, elle wakte waan gurral ke waktan. To bacdinay tonnaltan CNSS caddol. Marxaba, meceyaba, ama Cabdurqaadir wu, kol gaxennoy, Maxamed Cali ni luggeti madabanakay, Maxamed Cali tuga xatteki, usuk Eliilikuy, kartura hafaktan tuyot xelta Maxamed Cali watuku. Isin wosa kaaduna shicbi afak kaaduna yani hiya mara kinnitono, shicbi doorte hiya mara le kinnitono tanini keli, ta xaagid wosa kaaduna, shicbi afat wosa kaaduna, maggomu gesis caddol kadda furuttaneniki, duma maxa abyak elle yemete henikel naharaka, booral sukteniki, gesis kulli caddol abak sukteniki, a saaku, to gesisik, man kettaneni, abteni migdi takke, abtana faddana kaadu, migdi takke Maxamed Cali. Caddol, away, doolat mece system hayte, safaranum ke. Tonnal keni kabi abak raacenno safaranum tekkeki, tonnal keni kabak raacana, shicbi caddolu, nu kaddam migiran. Marxaba, toh meceyaba, Maxamed Cali wuy. Kol kaadu gaxak raacenno, Xasan Muusa fanaan dabbenno, Xasan Muusa wu, kah nubrenna a saaku, aftabbiroku, ma fakkane, diggaluk, a saaku tekkehi, ummata carrelo, wosa kaaduna maroy kah yani hiyake, gabutih muna Ismail Cumar Gelle, isih kaaduna haasite, kay burahena ta Kadar Maxmud haasite, xukuumata kaaduna maloktinki haasiteki, tayroh ma fakkane, a saaku doolat abba beggerala, mannal gerak raacele, naharat hammarake, wosa kaaduna tawa taamumikak mannalak raacele, Xasan Muusa. Jiran kadda ke, kaytennaha. A saaku baroh abba macnaa tuna, duma abyak abar yemete hiya bacdina. Baroh abba kaadu naharal gabak calsesna, shicbi tuy bullen kay. Hayye. To hoggaraka, sinam bacdina, inke hel taamite. Away kaadu yirok, sinam mesta suhte. Baroh abba yirok ka hewo huy. Baroh hinay, baroh abba hinay. Xukuumat inke ka hayte muhu shicbi macnaa tuna ay yirok hu. Mestu anan kiyan maha. Abbut ka hayte wuhuy, xukuumat ka hayte wuhuy, toh kodennaha, toh kodennaha macnaa tayro, naharak ka hinnaha, taamita hiya, xatir taamita hiya mara helono. Hayye. To ado, dokterat. To, privé takkay, public takkay, xatir taamita hiya mara helono, to mara ka hanama, to naharat tanin keni macnaa, to abiyakita hiya mari. Daxtar naharak elle matemi keni. Fuuxat hiya mara macnaa. Fuuxat hiya mara, abiyak taban keni magguma tabi kaaduno. Abiyak metu bacdina, dayla abak magguma atar rade. Kah rademi macnaa tuna fuuxat yani sabata. Away kaadu keen nahar ido ka hanam faddentabuh. 2 barkaddah yammara helono. 3ka biyak baleh yammara, macnah tona sukkar takkek, inna lubbi biyak takkek, tomara helono. 3 taban kee baxarak fayyeh yammara hinki hanam, atalo macnah tona ila tamatemil. Away nahar 6 tumete laxbuh ido kaadu xamis camballa. Kala kaadu rushi yahte kaadu camballa. 9ka macnah tona bolulu baxar taban aftabu takke. Yakkeh yammara hanam faddenta macnah. Bolulu baxar taban yakkeh yammara hanam faddenta. Ta ido Xasan Musa macnah away dépistage ah medgemeh ana raxay, yamaatini hella hanayniki. Ido kaadu tona tamama ka raxka helono na. Iye, raxka helono, saaku baalel ka heenna. Tublen ki madak baaleli. Raxka heeni, naharka binanti, yamaati wacdina, dokter ti yangoorwe. Dokter way issara, ti kaalaha, issaro kaalaha. Daagu kaa qaba. Daagu kaa qaba. Abiyak kaa taradak dawen kaa issarana. Abiyak daradeh yammara ido mahan. Macnah to anu abiyak daradeh yannamu immunité leh macnah to. Abiyak difaaci leh. Oqo din kaa mahana. Kala kaada ka biyaku yelle kaaduna. Tiyana, sarra kaaduna, tension kak waqtana, lubbi kak waqtana. Ku sarra lubbi kak kimceki kaa hana, lubbi kak fayyeki macnah tona. Sa uwa ido kaa mahana. Buffara laxbalono na, amba ummat tacri lelle. Male, saaku ummat tacri lelle me. Sar dakaatir linki helo macnah to. Ka daktar le. Kulli daktar le. Ka daktar le raxka helono. CNSS raxka helono. Hinna buffara raxka helono. Hinna kaaduna babla daktar le helono. Dakaatir linki ka helo. Kaddi kaddi dakaatir la. Kaddi kaddi dakaatir ka hana macnah tona. Wa binanti allergie baahanu yani, wo ido ka ha wacdina. Allergie lenu yani. Hinna choc abuanu yani. 9ka macnah tona daktar dal. Kaddi kaddi ambulance ka hana. Équipe de surveillance ka. Kulli mar macnah si daynani yan daktar ka gida. Kala kaadu shiraac kaadu, kaddi shiraac ka helono, kala kaadu dakaatir baa helono. Équipe ka baa helono, SMUR ka baa helono macnah tona. Surveillance ka baa yammara, baa helono. 9ka macnah tona. Inki dakaatir lima hanamay. Wa shicbi lima gokkali. Terrain hayun dana. Wa sarra. Wa kadda terrain municipal ken hayun dana. Inna tona ka hayun dana. Nahar kadda dakaatir ka hanamay tama mara. Tama mara dakaatir le helono. Akka mara ha macnah tona dakaatir le helono mi. Atu adda badday, ro badday linki helono macnah to programa. Ko ka tana comité ka tani, wo comité. Kulli tama ka katayele. Ka katayele. Kaadu wo mari macnah to neke diyasi macnah to lehon nidam ki. To mara kaadu sextan faddenta, dum har, dum saqsuni kadxe. To ta commission ka he président, décret ka he. To commission macnah tona kulli xaaja to lehon na, lehon. Hadda tak yammari macnah, hadda ka naga yaadhigan. Yadcuna waqti, inkasu yaadhigani. Tona lakkale ido xaagid macnah tona. Ta ido xaagid kaadu fadhanama, sinama difaac inki ka geetana macnah tona. Geetana. Waqti biyak mataba. Fanat num raacek kala inki dudusana faddemtana. Ye, to inki dudusana, dudusana. Bol baxar tan kudina deta macnah to. Kaadu nu ido ka heen kudina ha. Wo biyak mataba sinama matabay. Kaadu wo ido ka heen mutradama ha. Macnah to complication kaalmi alla. Su kaadu matabasa macnah tona. Muhim tan to macnah tona. Raace mara tabisu macnah. Mududa. Ido ka hana faddenta wo huwi, aw ka caalamala. Tableni biyak udi. Ido yibdani me biyak udi, sinam gida macnah tona. Ka gida ma. Raba kasa macnah sinam. Ka gida ma, wo sinam inki dudusiyan sabata macnah to. Ido sinam dudusiyan fanaha. Tabaq. Kaadu macnah nam adda hana faddenta. Kadda teni, deuxième phase. Iye, nam adda hana faddenta. Aw kaadu laxbo, kaadu America kaadu in kadda hana tubica xusaymi. Wo kaadu macehi. En tout cas, ido kaaduna magubal hana kulli kal hani. Aw bera kaadu Somalia kaadu bera yibdani. Iye, magubal yibdani macnah tona. Immunity kak macnah to macna hali macnah, difaac macna hali. Marxaba, mecyaaba dokter wuy Xasan Musa to kaadu oqol gaxak raacinoy, Cabdulqaadir Diini fanan dambenoy, Cabdulqaadir Diini wu tawa Xasan Musa luke dabaq sunenan xaagidi, ido xaagidi ya saaku sa kaadu may fakkane kakabeni, taamat kakeneni ya tuga xatteki, isin CNSS kinnuku, ma furtu kaktineni ta ido, ya Cabdulqaadir. Nanu asaakuna wo ummatta carili fakkinte, may fakkinte CNSS eddetan. Marxaba. CNSS mari eddeyani, CNSS ik dakaatir eddetani, infirmiyaat eddeyani, acaada dibuk le marimayana. Dibuk le marimayana inki hilino, inki meddin akkale, inki nalkak naysemi niyatan. Hay. Amo Cabdulqaadir, wo saaku hatu ido ma hayti? Anu he, wo sarra, he, yani, edde waris yahana makkaaduna tu maalinay naharak. Enquête yok be daxtaray. Wa enquêteik lakata iroyoh heni. Iroyoh henik lakata observation. Arḥal daffe. Nammat da tension yok beni. Wa sarra kaaduna yossir enih kaaduna maḥa derentay eni. Wa sarra deremalluk ma suginniyoy. Tohuk lakat yaʻni sinamat ingele. Yaʻni anu a iro away fiirik awwal marra inkittutan. Sinama a biyak yani ma yana yaanam. Naharak sinne geysissan faddinta. Sinama lubtan faddinta. Sinama lubtan faddinta. A biyak yenka tekkeki tanimiki sinama yaʻni cubbi geyta aftabut kaaduna kaktan gale. Laakin awayi a baadol maḥa yaana deflihi sinam taable wacdina nicim baadol a biyak ma yana. Iyya mariyan. Inkinnaha yani biyak hinna iyya mariyan. Away magaala gedditeki maski num kohluk ma sugay. Numa baadoktena wagga neka wa turuki caalama keneli sinam kullim. Kullinum inkinnah a gersi baadolu maski haak suge wayteki wa wacdik kotradan. Maski hayisko kiyya. Addak tambulle maana. Addak tambulle a gide tikkita ummatinkih le. Wacdi a biyakak naharala yeyse mari maḥalkak yeysetteki disciplinelkak yeyse. Nahar sittukak discipline. Naharaka yaaminenimi. Yaamine mari discipline le. Discipline aalle wayteh, aamine wayteh, a biyak yanim inkinnah koloobe wayteki. Yaʻni doolat kadda tacbitiyay ah inkih caalamkah tacbemi. Caalam digri hinna. Kulli saaku Sidi Ḥasanatih gide actualité covidik sarra inkinnah matan caalama. Matan. A gidedde tacbeni, irok a gidedde kah henemi, a caalamak inkinnah ka baysonu hen makko. Hay, tuwacdina nanu nimarak innama, li'annu ahal fiirik awwal marra a biyak taaminem kok faddinta, yanim kaak taaminem kok faddinta. Maḥa sinam inkih bahteh, yaʻni wa sarra rabidde yakkeh. Huwa sanat kamu maana. Yey, wahu inkihi abaluku baacid sinnat ḥulsaanam ma faddinta. Faddinta. Taha naharaka fiirik kaak mano yaaminenim faddinta. Mano teeminek lakal kokiyyenim taabben faddinta, maski haysittan faddinta, gaba kaclissan faddinta, iseke sinam fanat baddo haytan faddinta. Tabli. Kaaduna away iro kah temetem, iro inkinnah mecemi. Iro kah hennumu, a biyak kaat marada. Kaat marada, fiirik kay nabsit marada. Nam mahak sinamat ma tabsa. Donc, isi nabsike sinama hinkih macuk raacawunu. Raace marak wasa rooci wadeddiyan. Raaci wadeddiyan. Maya bay. Tu Camm Cabdulqaadir, uɣul kaadu gaḥak raacennuy, Maxammad Cali Fangah yo tekkeki, Maxammad Cali wu asaaku maḥa ni baadolu, sinam, Camm Cabdulqaadir gaada usigennaha, biyak ani wayti tani yaanam wusa kaaduna maggoh baacesinna taniki, ta edde ta baacesinna anuku a aftabi iroyu temetteh ya kaaduna sinam inki haytami ḥaddolu, koh maḥa tambulle, a geysisi maḥa faddettan koh tambulle Maxammad Cali. Maxammad. Laqco edde ḥulsani investissement edde abeni, a gide tacbi sinam ummadiya abeni, ḥa gide digrih yallenimi. Ma faddinta. Ma faddintay, akil kahnannum kaman ken geysisiyay, a dokter kaman edde abe. Kasa ku Camm Cabdulqaadir wa kinno, he hadu kaman naharsinumu ya wa inelli he yani. He. Wo irbattu bahe wemi. It nulluki abe. Nulluki abe, awa nanu kaman sinamak innama akili. Sinni nafsi waday, ummat waday. Takki waytam tu ḥilsisaana ma faddinta. Tu ḥilsisaana siyaasa ḥaddu labaana ma faddintay. Inkih hosa. Inkimihi kah solay. Kah solay, inkimihi kah solay. Atu tawai Maxammad Cali u, isi yannumuhu. Iro hanama. Bareh matan, diyarah kah matan, gulgulu kah matan. Diyarah, gulgulu kahan. Inabsi wadiya, sinam ibura hinake, idaylo edde wada, cuggan edde wada, helle daffe yakil. Tama harḥal wada. Caalama le tacabba hayni. Isin oylilo kokkinno, maana shicbik fuuḥat, ila tanini tanik, ila geysi sabtono kaaduna. He marta kini faddinta. Naharak hay nam faddinta. Gulgulu kahananno. Waqti maana sinit illa matinani, la. Nanu naharak nanno, cansat ka nanno. Muhim hinnay, baado habbaye, baado hina hayte. Example ke yubliseni keni erebat illa hanannay. Caalamal kaman yab yubleni, televizyon yableni. Inti sitta kabbiro anam faddinta. Marḥaba, meciyaba Maxammad Cali u kulga hennoy, Xasan Muusa fanan dabbiyoy, Xasan Muusa wu. Away ta iwdoyu saaku may fakkani ka kabniyah tuga catte kina nuna arsi iwdoyu bahneh ya AstraZeneca yutcehl tahay caalama la saakuna nablih nabbi wactina, Irubbak maggu badodan kita iwdote sideh yanaka AstraZeneca yu sa kaduna madarrat kak warsanah ya maggu badoda li sideh nimi caagideniki caafiyat wuzaarat kinnuku sini ay iwdo baheh ya ay iwdo caagid sin gerel migdi yakke tu caagid macnah. Madarrat liya nimi caagidi sin gerel migdi kak yakke Muhammad. Sede mariyani himme macnatu. Ay iwdo naharaka bado bahnah duma OMS himme caalam maro ay iwdo tafsixentete. Tuwacdi is tafsixetan dukenne. Tuwacdina Faransa ken may sedun hana. Elli seden bado kad kasi seden cibaara kalaha macnatu. Ay iwdot illa willa ay iwdot geytintem hinna macnatu. Tuwacdina Ingilizi ken la hana kad. Kull hanaha. Tuwacdina kad o étude de keneni. Recherche de keneni macnatu hay dumaha. Geytintem matana, geytintem tan tekkiki, OMS maro macnatu ay sedele, iste sede ay sedele macnatu. Duma kaarcem ka duma. Abyak bidce wacdina wu dak chloroquine bidce wacdina. Fanat OMS ay sede hayte, sara wadil tafsixe. Tafsixe. Macnatu kutay bullemi. Asa kuri wu chloroquine ken. Amme hay sedeni haway. Haway sedeni laxmo sedeni himme. Iwdo kaduna macnatuna. Wu sanam allergie mariyani. Mago shoka mariyani. Macnatuna iwdo umani madcest macnatuna. Iwdo waqti wacdina illi him barulaka macnatuna fayda, mago fayda tumbulle. To garaka away bera kad Somalia kad ya bidceni. AstraZeneca bidceni mi. To garaka way sara asa ku macnah ni bado li bidceni teti na. Teti kad. Teti bidceni mi. Bado habba inki heni teti. Wu problem wacdina bidcak maro macnatuna. Way sa caalam maro wu fasxiluku ni bidcemi. To garaka way sara iwdok mistan fadent macnatuna. Bado habba gudarnan ki hak maro macnatuna. Ay iwdo tiyali wacdina. To garaka sanamaka arxemi iwdo haysa arxanu. Marxaba maci aba Xasan Muuse wu. Am Cabdulqaadir wa tusiyan mu kaduna ay iwdo wu sa kaduna isideni madarrat li yana sinan karap yana maka wu caagidiki maxatta tusiyan. Away sinama, yani, bol ma sinama kay ha wacdina. Namma sidiixanum, matalan, malaise bada ke tubbada tumbulleki. To himi inkihi tokki gidaka deera baana, way sarra tah uma iwdo akattu, akattu yanama ma faddenta. Nuntin dagarat suktam, la wo iwdo nuntin dagarat suktam kala numul tukah bahtam. Yani iwdo isihi maxa waqteni, dakaatir wagitte, laboratoire waqteni, kullin kak wagitte wacdina kala. Marshil heni. Annak yani isini cenih badot rubenim hinna. Way sarra kaduna sinam macaaneh henim kala. Sinam edde durrunu henim hinna kadu. To wacdinay nanu wo maritteta away naxanise mari kah naxanise macna manadi kadu. Kullin numu isih yabli wacdina. Tiyu duuda makkala. Yani, sinam ittemili, way sarra wo badoh mari woh iyeni. Annak, yani, toh kudire duktanam hinna. Nanuy maxa, way sarra temetemeti aftabu kak yanama. Abyaka 6 sanata cayla kah wan biyak. Yalli caalama inkiba solise. Ilal aan urih confinement ke tumammema elle tan badotan. Ma yabinay, away Italy kenili, maggo badodala, sinam inkinaha confinement wadir culte. Hay to wacdina. Wohuk maggo. Hay to wacdi tannah tanimi. I asakuna dayibat kadda tama kah habba heni. Barayul cukah tamit yeni. As adaynal inkinah vaccin wa duma hak musuginno. Duma vaccin heniki maggo waqti teta biyak. Ye yemeteh kaduna suggute biya yeka inki sinam hawweniseh kadu. Away, sidak keni dagara kaddama sinam madakta dumalle dagak sugeninnal madagan. Kanseri keni dagara kaddam la innu abyakay, abyak inki gambek wo duma sugge biya yoka sinam hawwenise. Hawwenise. Sinam inki kayfan tufkuni. Kayfan tufkuni. To wacdinay aha ta yani asakuna xallika keddenimi a bado bagul enewiya shicbi inkih vaccine yakkemi. Kaak elle ayseni. Sinam hadafah lem tooh inkinum raaqe waama. Ilo kah heewennumu raaqe waama yaanama. To wacdina, doozuwa ka, yaani, agide takke doozuwa kah yasniqinih kulli adwal kah edde uguttemi tooh. Marhaba. Tooh kaadu maqe yaaba, Abdulqadir Dino wu, kol gahak raaqennuy, Muhammad Ali wu, akil shicbi tawa kaaduna, ta iloyu hayti, itkak yanin hiya kaaduna, madarrat lem yu bihyan shicbi, gisi sanami hagid mannay, ta marak maha tusyan maha kitta. Wallahi, amari, iggima sinna kaman nasaku, réseau yani, télévision tawa inel, badda taybol yableni, doktor yani, tolle tan yableni, inti ta sitta kallu, alfu ana faddinta. Keni maqemi, urdalu hin nasaku kadda maray, kas ka hayqenik. Akil keni kinnama. Aalam al yesidin diwa. Yesidin. Urubba kawa bahra baaru tesidi. Tooh aya digi hemmari maana. Haysa yaanami hagidi. Dugom keni ke, haysa yaanama, tu hani waytama, awa aalam al hitta table baaru itte hitatik. 20 milyon, 8 milyon le keni kel, inkinam man muy, sidehan muy. Tuktenedde tekke. Muhim, sinam wadiyat yanin. Dugom baraytu inna hima sidu hanna afaranum ilama 8 milyon wadeni kaddama. Awa keli, awa kela ken kal hemi adwa tu ken tanfuc aytamay. Sinam tastacmilen faddinta, hayti tam, magala yabitti hayti henima faddintay. Dokteri tekke, baaro habbak administration ki rabit keni, away, Palais du Peuple. Asaku. Asaku ilo keni heni. Tudde suk tabal nahara lille sun hakmanannun inkina. Aalam al kaman asih hakmanannun. Ahimi away hatu haytu adina kok waqtana. O duwa, tuddic lenki hallu aytanki waqtan. Tuddic hallu aytamala akkini gufis hakmanannun, akkini hiba hakmanannun. Away duwa saku, rabiti, kimal yibdic rabitina. Lihalsi. Girak sugi. Muddat girak sugi. Muddat girak sugi, tuddic amal magala inki rabaktin. Rabaktin. Ambay de biya kita bakinini, abbuknini ki bolul, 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 sinan tudde tekke iyeni ki totiyay. Gersi mari gulak mananna. Baaro habba gulak mananna, nanu gulak manannu, shicbi gulak manannu. Lakin sinam tudicte, sinam waddemihi, adwa, nanu kaman ken ablusenno way, adwa, example ken ablusenno. Bolul, shicbik bolulu, bahar tabana, hanan faddinta, yaanama Hasan Musa duksugen. Ta bolul ta bahar tabana, hono hu, uysa kaduna. Tama faddinta. Tama faddinta, garay ka faddinta, illa hanannak, isun commission ka heni. Isu takhtar tamay. Kulli dakhatir al helon, yu adi maana. Kulli dakhatir al helon. Gidana ma maana, kucusum ini hosa ido, ya, forana ma burak. U commission illa haytenna. Away nanu adugu mududnay, u commission ne illa haytenna, ine illa sexto, ducto labtanna, nanu shicbi ke. Shicbi fanatnan, dayosa mara kinnuk. Away, kulli haddulu, away, eli, away importance, eli kaddam ka kame. Atawa tu sihile tantu haftalan harak sa Muhammad Ali. Shicbi mahale muyat mahale ilu hanama, gulgulu yamara makinni, aw tusilat kinik maha tambulle maana. Kenik tambullemi. Walal tawa, magala hadda liyabtana, walal tawa tekkeki. Kenik tambullemi, tanim hinna aruyan. Hay. Ay, ro ki aru ajte, ni fama bahinayan. Hay. Away to mara maha faddinta, to mara manna legeysana. To mara legeysana, baaro habba ke gididin tan hukumat erbat ka hayte. Away, baaro tami tam hukumat hinna. Hukumat. O hukumat inki ho erbat ubulisi kene heni. Isin mahal hintana gene. Isin ka hintana ma. Away, keni tumbulle, asaku, dumar hoks genim ke, asaku baaro habbay. Ken yublisek, geraka, tu hinanam yot mehelta. Hinwanam yot meheltay. Inki kadu nakket fadana mamu gedak afet ay, afet ay. Tabiya kay sinan ta alam al bakka kene, away. Abdulqadir ka xorosena, sida ke gersi biya kitte ke inki hawileni. Abiya gaham tumbulle. Wata kakraba inki eko kahtele alamal. economy kullim kah alfeeni, xasaarat kah maalu 66 confinement quleeni. Gadda tacbi baaya. Gadda tacbi baaya biya. Tuh ka meceh ba. Muhammad Ali uwi, Xasan Musa Fangax ki, Xasan Musa u, nummah kaaduna tawa Muhammad Ali kadda kok sugnaha, biyak caagidi usa kaadu cicbi kaddamta caagidi, Bolul Baxar taban kah faddimah yan cicbihi, cana faddimtaka, tukkili duma maca dépistage massif wacdina, budak budak giriya ke wo caagidi ibdac sugeki, ta cicbihi macna, kak biyam mara ke duru ke tuna dama, ma wacdi cimbisili manna la akkili mihtiyatani maca Xasan Musa. Harat cicbik cana faddimta mara ke awa duru macna cunda mara ke kadda mara ke tu caagidi. Kok canaha barka diha mara ka ibdaclono. Laqal biyak diha mara ka ibdaclono. Duma u dak ibdac wacdi dépistage kah hennaha. Carik cari me gadam, erabit kin tabde. Erabit yahay. Usa caro ken kade wa na wa i kulli quartier sidisetan, sidisetan. Sidisetan. Tu sidis logistique caddulu macatuna. Kulli kashra cana ma bixta. Ma bixta. Tu wacdina tu sidisesa. Jeunesse sport maranni. Ti hay hayna sidisesa la. Kulli sidis antenne henki macatuna. I wesa kulli quartier mari wesa ra leader takkay, élu takkay. Usunu tu wacdina cicbi albabta gurlono. Usun baahilo macnatu sinam. Gadu dudu amrahay macnatuna. Amuh baahilo. Amuh baahilo. Akamrahay macnatuna association tani, comité de santé tani, conseil de quartier tani, association tani, tu mara henki macnatuna kuk tahilono kulli quartier macnatuna tu sidise ken baahano, atamatino macnatuna. I tamawi macnatu commission illa baahitanal macna. Tuna level macnatu. Marxaba meceh ba, ya cam Abdulqadir u, CNSS addalahay, yuduh usa kaaduna. Yuduh haytini takwa tahtana ruxa, arxat kah ma haytini, hinama tuhuk bixat kah gaxteni maalitun isin macna. CNSS addalahay matiha marak. Gaxelon maca away, maca asaakuy naharakay badci kak kemi asaaku. Hay. Asaaku kudirinnahay maca fidiidiselon. Hay. Xasan Musa kaaru cok suginna fidiidiselonu. Wo fidiidisa wacdina CNSS addal, yani, iduudah raxa yakkuwama waagalem hinna. Raclitiya hinna. Raclitiya hinna. Takke, yani, akkel heelonu, cartal heelonu, ruxa elle hay takkeli, heeli CNSS, iduudah raxa. Marxaba, amma yahay marax kaaduna macna. Biyaka hay matiha marax. Waxaanana, ukil bas. Waqtana daagu abbahayn. Aha, yani, volontaire tanimi. Volontaire tanimi. Ibnadamtul qasbih tanim hinnayi, volontaire tanim. Hay. Nu fiirik yaaminem faddimta. Kat ractama macna. Kat ractama. Li'annu qasbih de hanum mayana. Mayana. Num isi eminne ha, wisarra abiyak yanim yaamine, abiyak yanim yaaminek lakata, iduh haysaya, wis na away kaar cok sugininnaha maca priorité tan. Hay. Away naharaka 50 sanatay ila iduh yammarayi, heelonu, kaaduna biyak eddi yellenik, diabète yellenik, cardiaque kinenik. Sarra personnel de santé heelon. Hay. Santé kaaduna, matalan, réanimation taamali maray, hospitalisation taamali maray, urgence maray, tu mara naharak heelonu, maca santél taamitanama, wisarra biiruural yammari, prioritaire mayanayi, naharak wo biyaki tamarat contact kah yammara. Heelon. Sarra maca kaaduna 15 sanat luku kaaduna biyak lenumuyu vulnérable keni abiyak edde raddek, yani, nagay raaci waywa heelon. Bisuh katari beywan. Yee. Sarra kaaduna erkellali mara. Erkellali mara kaaduna heelonu, erkellali mara kaadu biyak le maray. Hay. Erkellanonu, yani, diabète wisarra yimiddige biyak. Alli wenik qasbi matanammi, erkellali mara. Sarra kaaduna, amara atiyaka, yani, amukradah ka hon wana mamaratteki, matalan, xajji gaduwa marake, kaaduna sportif hiya marayi, yani, caalamal takkehtan anakarat. Yani, yangaluwa mara kaaduna amukradah heelon. Gina afah safarah gaduwa ya maraha gaadu. Yes, safarah gada marahinki hanammayi, amukradah kaaduna tu maraha heelon. CNSS liha usa, macnaha, covid hospitalisé yani yammari. Mayan. Covid hospitalisé yammari maca CNSS addala naharak wagitto edde abanamay, edde radana fiirik lek alluwam waqtana. Wacdinay sarra kaadunay wo tumammema ke respiration ke tumammema ellele aruuxa fan ka ruuban. Marxaba, tuh ka ay mecey yaaba, ya Abdulqadir wu, ay sa ka duna wane ke ellaah boh tumaktennu, Muhammad Ali wu, ililu ku afaka, ya tusi yannumuh migaacaka, ellaah boh cicbi maca tatrusa, Muhammad Ali wu. Cicbi, ya farruntu ceylaka. Farruntu ceylaka, kah garayay, erbat sim macani kinnimiki. Kak mamestinay. Kak mamestinay. Kah garayay kah keni karaci. Edden gelan kita idu, haystana faddinta. Haystana faddinta kel uru dalina tanimi. Away, qasbih tanimi hinna kamanay. Kullu numut ractamay. Numut ractamay. Kah fadana moyel idig ya sa sini lelle wosa hasa. Marxaba, tuh ka du Muhammad Ali farrintuk suktihi, ya Abdulqadir o tuh ka duna ellaah boh farrintu ceylaka, nan kaxsah ya maraha, maca tatrusa ya Abdulqadir o. Ana adxemi firiki abyak emin adxe. Abyak yanim emin adxe. Sinni ledegatta. Sinni ledegay. Sarraka, yacni, sinni caafiyat. Abyak caafiyatak kut boddiyek. Abyak digiraallewa abyak kinnim. Ka duna idigay. Sinni nabsi sabbatah isi caafiyat koh dicam. Idig haytiki, idu haysitay, abyak eminay. Sarra ka duna, isi kol dey mara, ku budah mara tekkek. Hinnay ka duna, ibnadam xaddolu, yacni, ka duna, kot raddek amarat, yacni, tabis waytamih, tiya taallu waytamih, tiya ka duna kolowtay dixay, way sarra, aha abyak digirih ma haysitinay, eminay, asa kuna, yacni, ay idu baahe kal rabi mari, ay idu baahe kal rabi mari, magide yakke. Cayla kah wayyeheni, diwa kah wayyeheni, wo mari nasib maginna. Asa kunay idu temete hay. Ah kadda nasibi. Tabli. Eddi astifideni faddinta. Eddi astifideni faddinta. Tuh keniki, yacni, derrakki waytan faddinta. Faddinta. Marxaba, mecey farrintu, ya Abdulqadir wu, ya Xasan Musa wu, wa tusi yannumuh ka du. Ne, wosa ka duna yan kaxsah ya maraha, farrintu ceylak ellaah boh, maca tatrusa Xasan Musa wu. Jilani wanu ellaah boh tatrusama, cawada kahi yannaha, abyaka, caalamala, eddi raddeh gide, yadiganin faddintaki, macnatuna, 110,000 milyun macnatu. Abyak eddi raddeh mari. Ittat. Ittat. Kah rabi mari, nam 1,400,000 yak. Caalamal. Caalamal. Afrikala, 3,100,000 yak. Abyak eddi raddeh mari. Kah rabi mari hay 100,000 yak, Afrika hadan. To abyak miyanaka, yanimi tonal tambulle. Taway ka du Jibutili. Away abyak wadir kah yawcemi. Wo abak sugani han aftabuyu macnatuna. Awisa gaba kacayli tekkek hinnay, fuxat hansoro tekkek. Awisa badda biyan, wo xaagid inka xabeni. Salax kiya. Salax kiya. Taway tabyak, awisa aftabi xaagid bixsi cinte, bixi kudennaha. Ay idu temete macnatu baahin, temete tan idu. Haana, am cicbi haan faddinta, ay idu hiyeki macnatuna. Awisa difaac inkih geelonu, abyak aadele, abyak nika wacel macnatu. Abyak nika, baado ke wacuhu. Tabi ke yaaduhu. Ta idu haanan faddinta. Amma to xallimiya macnatu. Aka xaagidi macnatu bixsi cinteni macnatu. Aftabi xaagidi bixsi cinteni. Away temete tan idu ba. Asfidan faddintaha. Ta idu heniki macnatu abyak. Idu haystana faddinta. Idu haystana faddinta abyak kelina wacintonna. Marxaba, mecey yaaba Xasan Musa wu, inkih takkel wosa ka duna sini abnen ande cunne lammay, da dacli abat niluk abat nimihi, kul sale gadda sini gexsinahay, wanek tabar takke tadennoy, ne wosa ka duna kata tak sugihan cicbiki, gabutih ummunul taway ka duna korona cudreki, aftabi idu haytiki, may fakkane sako gabutih ummunu abehi, racteh tidda wosa ka duna kulli kel ka duna akko racele, wosa ka duna komisiyon tamam ak rahat kaheni, ya ka duna, elle tamittu atah tan gurte ka duna, nanu kulli xaddul ka duna sinna isidegen gabbatenno, inki kabuk taway ka duna ummat elle farrinnama, aftabi idu wosa ka duna koronak temete hiyay geytinteh tan idu hayti ka duna cicbinkihi, haystan faddintam kinni sin elle farrinnama, tabarih bak tawaniki takke tadennoy, gerak ta dacluk nan gurin fan mucuk racay, wassalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.